Regarde, mon fleuve aussi, dedans ces forêts ici, qui leurs chevelures vives haussent autour de tes rives. Tu poses un regard sur nous, et enfin cette attente de te voir fait sens. Une curiosité nous emporte, ta grâce et ta beauté nous appellent à te regarder. Majestueux oiseau, au bord de l'eau, virevolte avec ta sombre toison, tes ailes nous plongent au tréfonds des eaux claires. Le rivage nous emporte vers de nouveaux horizons, pendant que le ciel nous couvre de son manteau gris. Cette brume épaisse cache les espèces dans un voile de mystère. J'aime la nature en bourgeon, le calme habité des rivières dansantes, où la mélopée des oiseaux entrelace de douceur les flots. Embrumée cocasse de bruits et couleurs, la belle nous cache à ses contours, mais nous offre à ses mystères. Ainsi, mon regard est là, mais mes mots sont là de n'arriver à exprimer les beautés de son cas. Alors j'écris, comme une première, j'écris en lettres incertaines, la nature de mes yeux, ma recherche de passion, mais aussi mes chutes de novice égayé, déçu des prises ratées et fuites de mes acteurs bovins ou aviaires. Sur un ciel opaque flotte un oiseau. Son ombre disparate offre sur le sol la fraîcheur à un pissenlit qui, dans un dernier souffle de vent, emmène une aigrette chargée de souvenirs. Je me laisse guider par l'instant, les contraintes matérielles, temporelles et techniques pour entamer cette balade cinématographique à l'étang de Jorot. Depuis le début du tournage, au gré des projets débutants et des contemplations, des écrits sont nés, des lieux qu'inspiraient les images. Le thème mémoire m'a happé un moment. Cette étendue d'eau et sa forêt avoisinante, propice à la rêverie, a entraîné mon esprit à saisir l'instant. De se réjouir de la moindre couleur, la moindre vie, le moindre son, l'équipe a l'air d'être alliée à ça. Ça n'a pas d'âge, la rêverie. Quand Mila a pris la caméra pour capter les fleurs rares de cette saison et s'est réjouie de saisir l'image même pas rêvée d'une abeille, j'aurais voulu être à sa place. Mais quel bonheur de voir sa réjouissance que je partage. Alice et LF nous font jeudi le déroche de la veille, des images de Jorot, éclatées d'avoir déliré sur la captation des signes tant désirés. Résultat, nous aurons pas mal d'arrière-train, plongeant. Qu'il est difficile de filmer le vivant. Juliette scrute les moindres plans originaux. Marie-Madeleine se réjouit du spectacle des ombres de l'eau. Peut-être pensait-elle à ses petits-enfants. Quelle belle balade son et images partagées. Quelle belle leçon d'humilité envers ce métier. Jorot, enfin on y est. Dans nos pensées attentives se dressent des croquis de scène. Le vent est frais, la brume est lourde, mais mon regard est happé par ce lac blanc de lumière hivernale. L'excitation me prend par les mains, les yeux
et se retranscrit sur le point rouge clignotant de la caméra. J'aime à observer l'envol des oiseaux sauvages, hérons, cormorans et d'autres que je ne pourrais pas référencer. Sur l'île, des vaches, maussades ou calmes, elles ne sont pas tristes, du moins, je ne pense pas. Seulement, elles peuvent rester à paître tranquillement sur cette île inaccessible aux autres. C'est cette barrière de métal froid à l'énorme cadenas qui marque la séparation. Je crois que je les admire, sans hyperbole. C'est en ce battement léger de leurs longs cils de soie sombre que j'aime me laisser aller. Un regard posé comme omniscient, immobile, qui te prend par les sentiments. J'aime les vaches autant qu'un merle, une abeille, un canard. J'aime la vie. Et dans la majesté des matins et des soirs, la Loire et ses vassaux s'en vont par des allées. Je connais des bateaux qui restent dans le port, de peur que les courants les entraînent trop fort. Je connais des bateaux qui rouillent dans le port, à ne jamais risquer une voile au dehors. Je connais des bateaux qui oublient de partir, ils ont peur de la mer à force de vieillir, et les vagues jamais ne les ont séparés. Leur voyage est fini avant de commencer. Je connais des bateaux tellement enchaînés qu'ils en ont désappris comment se regarder. Je connais des bateaux qui restent à clapoter pour être vraiment sûrs de ne pas se quitter.